Janata Dal United Mate JDU asong atum pen nangkeleji MP kilik ahutke BJP pen kithordun MP candidate Amar Singh Tisoa Phansi ke pahai dunji Phansi cherap dunpo pusi Janata Dal United amai phu David Rongpi pen ningche pon Lasonsi non Lok Sabha election ahut 6 Depo constituency angkang along pen Karbianglong nijang Karbianglong na pen di Mahasau along pen non kit hordunji BJP candidate Amar Singh Tisoa Phan ke pahai dunji aphan Janata Dal United mate JDU asong atum pen sitami chirap chitodun popusi JDU amai phu David Rongpi la pen kongchun bang hemari Rongpi atum pen ningche pon tema NDA along itum Janata Dal United ta hadaksi ke hai man gitu Bihar long CM alang masih mahim fulo presiden lo asi alang tu mahin pen central hin pen lo nang pale lo promotion nang pilo itu Bihar long ke ini tum ke dake alliance lo asi kaprek state long lo anta BJP atom phanle JDU तुमके बहुत जोखन है पो चराबो नंग पो पुसिनी तुमहान लाम खलेलो La penilitum Janata Dal United asong pen BJP aphan kacherap do nang kokke Karbianglong East Karbianglong la pen di Mahasau district sitami pinnangan BJP asong atum pen ke paching thoramo ke claim kedam ke thekpon dolo La pen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon ke misen ke thektun long pensi Nilitum Janata Dal United asong pen sitami BJP asong pen kit hordun MP candidate Amar Singh Tisoa Phansi ke pahai ponje Phansi chisik ding lukuta ningche pon la article 244A aputhake sol ponji pu mane national agenda long tanta nang hanglu la ke MP kedam tang la Dr. Jontorong Piuta Otul Bihare Bespete hanglo hasuke tum dake congress pen yes sing tang nak masi jidon tum kom heklo sita khalaso bang ke phul je phan ke khalaso ba lam chak do je karbi anglong la karbi tum ke kimang karbi tum kar I karbi long karbi khai tum kar I karbi long ke nang so article 44A aso andeng pachun bon ban ke BJP tum men ke ahong lo non tram hini dam alo ta arlo ke jingwai pun pegeli lo itu make hai Dr. Tuliram Ronghang CM make hai ta ningje dun lo News report Karbianglong live